Нюрболугар кенники сылларга каздай биек тутуллан үлага кидде. Қолы бырлан әттәққа аңардас 2 сыл хигер сәтті хуян жета тутуллан анын тәлетчі аста. Балартан биддестері күндерін әхелегер бейхон местелек оғысада. Эбиеги 2-тігінші уанағы сылтан сағылан бәрт соторутағыта үләні түміктен, региональный сайды қачықтан мұтып бетнестәқтірілтен әхелек олықты оқтырғар күйтүләқ саңа тұту күлүйін тұттарда. Бәлитән әттәққа күндерін әхелегер қасымы уонынан сыл ұстата. Барағай тұту барайлыға. Эргедес саппыт оттан кастадаган телевизорга көрдөрөн турабыт каяга хагароньюддар түһән каалалларын истиенелер бакканьячы бар быттарын ол курдук тыгынча 972 хыллаакка тутуллубут эрге бырагыллыбыт оскуала жетигер үлелиялар буппут уонна агухон түөт хыллаакка күндәдә хоп кога тургуран турар кемигер жетутан бербиттерете ол бала прачка кукуня уонна бир группа бар эте онту биттеллейденен эмияна улаканнык эрей көрбүппүт били сайын барар бытайы теллейин суян сотон күхүн келенеме хуянытын коскутан хааланар этибит онтан жебу маннык детсака көстүбүт. Өссө бир улахан эбиек октябрьский нехлегер баратурар манна федеральный республиканской уонна олуктоок үтпсоттаргар адыгылы тептеак спортивный комплекс тутулла турар. Федеральный солталак сүйсүрбек кемелүйен бюджеттеак эбиек каз дөрүттеак күстеак контролунан тутуллар. Эбиек бусылга үлага кирига. Федеральный качеттеет 16 миллион. Орыйон кен тауту сетте, оны республикаттан 6 миллион күттік. Ненің осыйы ұмыты 300 миллионнаға бек. Манны программалар, национальный проект керчетінен үлелілер Россия. Оны бейгес көті бұл объект бұтын сұруығар сүйе қачыстылақты келдерді құтына 2-1 жылға Каян тотулу атак физкультурный оздоровительный комплекс под бассейнах уже bu программа кирен 2-3 жылга тутулда битёктак. Октябрьская нехлекка туту манан муурдаммат бу күннерге общественный политический деятель Александра Яковлевна Овчинникова атын сүгәр 2000 тас культура жетин маңнайга хабайта түстә. Бу объект эхил 2-нче сүйрбе сылга анын тәреччәһе. Это был объект плана 615 местелях, тас мендеменный кетестех, толрохачыллах благоустроенный, тохпар билеген иннеке ирдебилерге эпеттир, агандебилерге эпеттир же болар. Булентон сол турданы кыгыннары хавайлары түттүһәттән кирем барбыт. Эхил Аллаһ хылытыр ужатын, Аллаһ хылыдаданатын, эштенетин мендеменин барын тагырын. Таббәбит буламытнан буланы хүрбәһүгә дикап игылы башчы бартын бетерер генә. Ититин салаһын бултын көйен бартын колба. Бүгүнкү күндәге тургунан Нюрболугун бар нехлектергер арас социальный объекттер тутула тураллар. Манны келбек туту бир улуска бир кеменен барара беллән турар олокток иденне республика салалталара тахарылах бир гөлелехиләрен түмүгә. Биги нюбатагы көһөддәрмискә театр бут жета быел сагаланна 2-нче хүйбе 1 жылга кирәктәк. Бүгүннәргә федеральный программаннан 200 агыгыннак ого хуяна нюбакоротыгар сагалыктак бут. Бәбит алмастан кирәүттән төн әһлектерегә биги төлбәннән хайдыны кустовой сайдаһын чәшетеннән малкага культура жетинкелләр турабыт. Биги музей бутын уннуап бут музей бутыгар бу тазиягы көрәммет улахан катчыны көрәммет эхил биги билинги технологияннан билинги тугунан механизмыннан ихинагы үләтен битерән кулун тута бастайгы килләрек тәкбит. Нюрболугар кенники 2 сылга кахаңгытагырды элбек туту болжоммут буланыттан калбарыбакка бара турар. Келер 2-3 сылыгар Нюрболугар хүббәтче биек тутуллан үлага киддәгәнә касымысылы сыллан тыңан турбут тыын попростар бахарлыктара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Сахасире, күнтән күн.